Prenez Gregory Peck, au sommet, d'élégance, de sa gloire, dans le rôle de Jamamka, un marin venu de la côte pour rejoindre sa fiancée. Implantez-le dans les paysages somptueux et quelque peu intimidants du Texas, peuplé de rudes fermiers à la main de fer dans un gant de fer. Opposez l'idéal de paix et de concorde du premier au principe viril et au désir d'en découdre face au moindre obstacle des seconds. Vous obtiendrez, dans ces grandes lignes, la trame de ces grands espaces, western tourné en 1958 par William Wyler. Réalisateur virtuose que n'effraient ni les vastes proportions ni les récits épiques, il tournera son fameux Ben-Hur l'année suivante. Wyler embrasse dans cette fresque cinématographique un drame familial et un plaidoyer en faveur du dialogue constructif en lieu et place de la violence. Le tout magnifié par un cadre somptueux filmé dans une explosion de couleurs et de perspectives pour offrir aux spectateurs une immersion dans ce Texas au soleil généreuse autant qu'écrasant. Le film est empreint d'une générosité et d'un souffle indéniable pour donner la réplique à Gregory Peck, parfait de dignité en défenseur du droit et de la vertu soudain bousculé par un amour imprévu. Le récit déploie une galerie de personnages campés par quelques étoiles hollywoodiennes de l'époque, dont la ravissante Jean Sammon, en institutrice pleine de douceur et de charme, et Charlton Heston, auquel William Wyler offrira bientôt le rôle titre de Ben-Hur. Et si les grands espaces souffrent, ici et là, d'une certaine emphase propre à son long format, 2 heures, et à son ambitieux propos, le film est empreint d'une générosité et d'un souffle indéniable, porté, parfois avec excès, par la musique ardente de Jérôme Moros. Ses accents lyriques et ses mélodies efficaces accompagnent aussi bien les scènes intimes que les mouvements de foule, l'exaltation de la nature immense comme les frémissements inquiets des cœurs humains. Du grand spectacle, au sens fort du terme.